Yenna-yas, efk-as lleɛba taɣriḍt. Yečča-yam ula d afriwen. Yerra-yas, yenna-yas, ɛni tettuḍ asmi k-zliɣ taɣaṭ? Teččiḍ-as ula d acciwen. Akka ɣlin f ssardin, ciṭuḥ, ciṭuḥ n ssardin. D arraw n Marṭa. Yenna-as, ma d-tɛedda ad tečč yid-sen, walu. Ad ten-tečč, ad ččen aya Marwan, umbeɛd ṣafi. Nettat ur tessekcam ara iman-is. Yasina, Yasina. Iya, iya. Ddaddu.